Okay, second subtopik pada hari ini adalah 7.3. Okay, 7.3 fermentation. Okay, class. Have you heard fermentation before? Words fermentation. Okay, in bahasa Melayu, who knows fermentation mean what? Okay, good. Okay, fermentation in bahasa Melayu adalah penapaian. Okay, penapaian. Right. So, kita tengoklah apa benda fermentation ni sebenarnya. Right? Okay. So, fermentation actually is the incomplete breakdown of glucose in conditions of limited oxygen or without oxygen. Okay, bila dalam periksa nanti, what is fermentation? Okay, fermentation adalah poin yang pertama, incomplete breakdown of apa? Okay, incomplete breakdown of glucose. Okay, incomplete breakdown of glucose in condition of sama ada limited oxygen or without oxygen. This one, point 3, F3. Okay, incomplete breakdown, breakdown of what? Breakdown of glucose. Condition yang bagaimana? Incomplete or without oxygen. Okay, for your for your information, fermentation actually is different from aerobic respiration in its metabolic pathway after the glycolysis stage. Okay, kalau aerobic respiration after glycolysis stage, okay, kalau aerobic respiration, can you still remember aerobic respiration? Okay, after glycolysis, glucose breaking down into what? 2 molecule of pyruvate. Okay, and then this pyruvate will undergo oxidation and then form CO2, energy. Okay, betul. CO2, energy, okay, plus water, right? Okay, so bagi fermentation, after glycolysis, after glucose breaking down into 2 molecule of pyruvate, okay, dia punya metabolic pathway akan berbeza. Okay, sebab in aerobic glucose, in aerobic respiration, pyruvate akan undergo oxidation. Okay, bagi fermentation process, after glycolysis, pyruvate undergo either alcohol fermentation or lactic acid fermentation. Okay, boleh faham tak kelas? Okay, our basic knowledge, fermentation adalah the incomplete breakdown of glucose in limited or no oxygen condition. So, there are 2 types of fermentation, alcohol fermentation, lactic acid fermentation. Okay, kalau alcohol fermentation, okay, kamu tengok kat sini, kalau alcohol fermentation, okay, dia adalah the incomplete breakdown of glucose to ethanol, carbon dioxide and energy. Okay, yang membezakannya dengan aerobic respiration adalah ethanol. Okay, so dia punya word equation adalah glucose undergo glycolysis and then produce 2 molecule of pyruvate, and then that pyruvate undergo alcohol fermentation to produce ethanol, carbon dioxide and energy. Jadi energy produce less than aerobic respiration lah, 210 kg. Okay, untuk lactic acid fermentation, dia adalah the breakdown of glucose into lactic acid and energy. Okay, untuk lactic acid and energy. Okay, so glucose undergo glycolysis, produce pyruvate, pyruvate undergo lactic acid fermentation, produce lactic acid and energy. Okay, jadi kita tengok satu persatu
Apa itu alcohol fermentation? Apa itu apa contoh alcohol fermentation dengan lactic acid fermentation? Okay, setakat tingkatan 4 ni untuk alcohol fermentation yang kamu perlu tahu ada 2. Okay, satu alcohol fermentation yeast, satu lagi plant. Okay, kita go through satu-satu. Okay, kalau yeast macam mana? Ethanol is used in the making of beer and wine. Okay, right. So, the release carbon dioxide makes bread dough rise. Okay, dalam fermentation of yeast, okay, fermentation of yeast dia adalah jenis alcohol fermentation. Okay, so apa yang akan dihasilkan adalah etanol. Etanol ni rasa dia, bau dia masam. Okay, bau dia masam-masam. Okay, so itu yang apa ni, kalau macam tuak, bier, okay, dia rasa dia macam masam. Okay, itu adalah hasil daripada etanol. Okay, untuk roti, kenapa dia boleh, dough tu boleh jadi besar apabila kita campurkan tepung dengan yeast? Sebab apabila kamu masukkan yeast dalam tepung, tepung akan tutup yeast. Jadi, yeast undergo alcohol fermentation without oxygen ataupun incomplete oxygen. So, it will produce apa dia? It will produce ethanol, carbon dioxide and energy. That's why bila kita tengok dough, dia membesar dan juga sometimes you akan nampak gelembung-gelembung udara. Itu yang kita tumbuk dia tu. Okay, so gelembung udara tu sebenarnya adalah carbon dioxide. Dan kalau kamu cubit dough, rasa sikit dan rasanya adalah masam. Okay, seterusnya untuk plant. Okay, menjurus kepada paddy plant. Okay, paddy plant that grow in waterlogged areas with less oxygen are able to carry out alcohol fermentation. Okay, kalau kita tengok padi, ada banyak air dekat padi tu. Okay, boleh ke dia hidup? Okay, kalau tumbuhan lain duduk dalam kawasan berair, mesti mati. Tapi padi ni dia berbeza sebab paddy plant dia carry out alcohol fermentation. Okay, ethanol produced in the tissue during the fermentation process is toxic to most plant, but the cell of paddy plant have a higher tolerance. Okay, dia ada higher tolerance for ethanol compared to the other species. Okay, kamu kena tahu padi ni dia higher tolerance to the ethanol produced in the alcohol fermentation. Okay, so paddy plant produce plenty of alcohol dehydrogenase enzyme. Okay, paddy plant ni dia boleh hasilkan banyak enzim dehydrogenase. Apa guna dia? Okay, jadi enzim dehydrogenase ni dia akan break down ethanol molecule into non-toxic carbon dioxide. That's why padi boleh hidup dalam air. Okay, boleh faham? Okay, kita pergi pula pada lactic acid fermentation. Okay, itu proses breakdown of glucose into lactic acid and energy. Okay, so ingat lactic acid fermentation adalah breakdown of glucose. Okay, glucose into lactic acid and energy. Okay, so contoh kat sini dia bagi adalah lactobacillus. Okay, so kita pergi satu persatu. Kita tengok. The bacteria lactobacillus carry out milk fermentation to produce yogurt. Lactobacillus act on the lactose milk sugar and turn it into lactic acid. Oh, okay. So the lactic acid will then coagulate casein. Okay, sejenis milk protein yang ni kita belajar tingkatan 3 dah, to produce yogurt. So lactic acid is the source of sour taste in yogurt. Okay, macam mana yogurt kita tu boleh rasa masam? Okay, so sebenarnya apa yang berlaku? Milk akan dicampur dengan bakteria lactobacillus. Okay, so apa guna
lactobacillus dekat situ. So, lactobacillus akan carry out milk fermentation. Okay, untuk producekan yogurt. Okay, bagaimana keadaan dia buat? Dia buat apa? Okay, lactobacillus tu actually dia akan act on milk sugar ataupun sugar susu. Okay, dia akan bertindak ke atas sugar susu yang kita kenali sebagai laktos and turn it into lactic acid. Lactobacillus akan react on lactose and then turn it into lactic acid. Okay, so apabila lactic acid produce, what happen? Lactic acid will coagulate casein. Okay, casein ni adalah milk protein. Okay, and then apabila susu tadi, milk protein tadi di-coagulate, dia akan jadi berketul-ketul. Asalnya susu cair kan, kalau kamu tengok susu lembu, dia cair. Tapi apabila kita letakkan lactobacillus, what happen there? Lactobacillus akan carry out milk fermentation and then produce lactic acid. Lactic acid akan coagulate casein milk protein into yogurt. Maksudnya bila ada lactic acid akan menyebabkan susu tersebut menjadi bergumpal-gumpal. Okey, so lactic acid tu juga adalah sumber utama yang menyebabkan rasa masam dalam yogurt. Okey. Okey, so kita tengok brainstorm dekat sini. Some bacteria can only survive in an aerobic condition. Predict what can happen to this bacteria when oxygen is supplied. Boleh tak? Kelas. Boleh hidup tak? Okay. So, some bacteria can only survive in anaerobic condition. Kita namakan bakteria tersebut adalah bakteria anaerobes. Okay. Kalau bakteria jenis anaerob ini kita beri oksigen yang banyak, what happen? So, bakteria ni akan mati. Sebab bakteria jenis ini dia tidak ada enzim yang boleh menyebabkan mereka bertahan dalam keadaan oksigen yang banyak. Okey. Tak boleh. Bakteria anaerob dia alah kepada oksigen. Okey, ini penting kelas, selalu masuk periksa. Di bawah lactic acid fermentation, okey, di bawah lactic acid fermentation ada satu contoh yang diberi iaitu human muscle cell. Kat sini benda ni selalu berlaku dekat kita punya body, tapi sebelum ni you tak tahu. So today you tahu. Okay, cikgu pergi satu persatu. Okay, so this process is carried out by the muscle cell during vigorous training. Waktu kamu berlari padang, pusing padang, waktu sekolah kamu berlari padang 5 pusingan. Okay, pada ketika ini human muscle cell will undergo lactic acid fermentation. Okay, tengok macam mana keadaan tu berlaku. During vigorous training, the rate of oxygen use exceed the oxygen supply by the blood circulatory system. Okay, maksudnya apabila kamu berlari satu pusingan, oxygen supply by the blood circulatory system still enough. Second pusingan still enough, third pusingan still enough, but fourth pusingan dah tidak cukup. Okay, so the muscle is in an oxygen deficiency. Okay, pada ketika ini muscle kita berada dalam keadaan kurang oksigen and is said to undergo oxygen debt. Okay, so pada ketika ini muscle kita berada dalam keadaan kurang oksigen dan keadaan ini dinamakan hutang oksigen. Ingat? Okay, during this process, glucose cannot break down completely. Okay, pusingan 1, pusingan 2, pusingan 3, semua glucose breakdown completely because there are enough oxygen. Okay, so masuk round yang keempat, glucose cannot breaking down completely. Okay, for each glucose molecule that is broken down, okay, for each glucose molecule that is broken down, okay, only 2 ATP molecules. Okay, only 2 ATP molecule, class. Ingat ya, 2 ATP molecule and 150 kilojoule energy will be produced. Sikit sahaja. For that, okay, before this condition, before oxygen debt, 2898 kg tenaga dihasilkan. Okay, so apabila masuk kepada lactic acid fermentation, hanya sedikit sahaja tenaga dihasilkan.
Okay, so seterusnya, the produce lactic acid accumulate. Okay, lactic acid yang berkumpul, yang terhasil akan berkumpul until it reach a level of concentration that can cause fatigue and muscle cramp. Okay, pada ketika ini lactic acid berkumpul, lactic acid cause fatigue, lesu, and also muscle cramp. Sebab itulah kalau sampai je ke round yang keempat, dah ramai yang sakit dekat bahagian pinggang, yang sakit dekat betis peha. Sebab ada lactic acid. Okay, so macam mana cara dia nak mengurangkan sakit? Okay, once the vigorous activity stop, okay, jadi bila kita dah cramp, kita akan stop. Dan kita akan bernafas dengan lebih laju. The intake of excess oxygen will oxidize. Ini penting. Will oxidize the lactic acid into carbon dioxide, water and energy. Okay, so maksudnya apabila kita dah berhenti, kita sedut nafas lagi, kita akan menyebabkan lactic acid tadi converted into carbon dioxide, water and energy. Okay, when all the acid, the lactic acid has been expelled, the oxygen depth is repaired. Okay. Jadi kita akan rasa lega lepas tu. Okay, figure 7.1 shows a lack of oxygen in muscle and oxygen depth is repaired. Okay, ini adalah at the beginning of the exercise. Okay, so oxygen intake during exercise. Okay, pada ketika ini, okay, oxygen intake okay. Right. Okay, tapi lama-kelamaan lack of oxygen dan muscle kita akan berada dalam keadaan oxygen depth. Okay, at the end of the exercise, stop. Okay, kita akan breathe continuously. Okay, kita akan ambil nafas yang banyak, and then what happen pada ketika ini, lactic acid akan converted into CO2, water and energy. Pada ketika ini apabila dah di-convertkan, oxygen depth repair. Cikgu harap kamu faham benda ni. Yang seterusnya kita tengok comparison. Right, comparison between aerobic respiration and fermentation. Nampak macam mudah, tapi bila kita ambil mudah, kita selalu lupa. Kamu tengoklah similarities antara aerobic and fermentation. Breakdown of glucose mesti hasilkan tenaga kimia. Dua-dua proses tersebut, breakdown of glucose. Dua-dua proses bermula dalam cytoplasma. So berlaku pada yeast, bacteria, animal and plant. Satu lagi, produce chemical energy in the form of ATP. And then process mesti begins with glycolysis. So dari segi differences, kalau aerobic respiration, glucose breakdown complete. Sebab glucose breakdown complete sebab presence of oxygen. Tapi kalau fermentation, breakdown glucose incomplete. Sebab without oxygen ataupun limited oxygen condition. Yang ini aerobic respiration occur in cytoplasma and mitochondria, but fermentation occurs in cytoplasma sahaja. Fermentation, after glycolysis, it will produce pyruvate molecule, and then pyruvate molecule undergo lactic acid fermentation and alcohol fermentation in the cytoplasma itself. But for aerobic respiration, after glycolysis, 2 molecule of pyruvate produced, and then that molecule of pyruvate will undergo oxidation to produce carbon dioxide, energy and water. Anaerobic respiration produce water, but this one does not produce water. Yang aerobic respiration, glucose oxidized completely into carbon dioxide and water. This one, glucose is not oxidized completely. So
converted into ethanol, carbon dioxide, or lactic acid. The last one molecule of glucose generate 2898 kilojoules of energy, while for fermentation, 1 molecules of glucose generate only 210 kilojoule or 150 kilojoule lactic acid. Okay? Cikgu harap yang ni kamu dapat baca, ulang kaji lagi. Okey, kita dah sampai kepada slide yang terakhir. Okey, yang ini cikgu nak kamu buat dan hantar pada cikgu. Right, Okey, buat sungguh-sungguh. Alright, semoga bermanfaat. Terima kasih.